الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нилъеца хал гьабураб заманаялъ нилъеда нилъер гӀумру батула цо поездалда рекӀун улев чиясул мисалалда цебехун жиб улевлъун. Ва инсанасеги доб поездалъул ахирисеб гъов чӀулеб бакӀ букӀулеб киниги, гъосулги гӀумруялъул кида къадгӀаги чӀулеб бакӀ жиб букӀулеблъиги. Гьединан чӀараблъи анбиял-русулазул гӀумру, ханзабазул гӀумру, бечедал чагӀазул гӀумру рес гьечӀеблъи нилъги чӀечӀого гьединан. ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, рагӀидал цо пуланав чи хун вугин абун, гъос абулаанила: «مات فلان، مات فلان, фуланав хвана, фуланав хвана, цо къо бачӀизе буго ГӀумар асхӀаб хванин абунгийилан». Нилъеда бихьана гьесдаса хадув чан ГӀумар хвечӀев. ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазиз ва гьединго цоги-цогидал, чан ГӀали хвечӀев, чан АхӀмад хвечӀев, чан МухӀаммад хвечӀев. Ва нилъеда лъазе ккола нилъер гӀумруялъеги цо къуялъ ахир букӀулеблъи. Гьелъ Аллагьас Суратул Анбияалъул 35-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت», киналниги гӀадамаз хвалил лълъар гьекъезе бугила. «ونبلوكم بالشر والخير», жинца нужерги хӀалбихьизе бугила дуниялалъул рукъуб, цуясе мискинлъи кьун, сабру гьабулищин абун, цугидасе бечелъи кьун, шукру гьабулищин абун, цуясе унти кьун, цуясе сахлъи кьун, фитнатан, ай жинца нужее хӀалбихьи абун. Аллагьасда лъалеб бугониги кинал нилъ ругел абун, Аллагьасе бокьана къиямасеб къуялъ нилъер хӀужжа тӀагӀизе букӀине, нилъго тӀамизе, нилъеца нилъер гӀамал загьир гьабулелъун. «وإلينا ترجعون», нуж ахиркъадги жинде руссизеги ругин абун. Рес гьечӀо инсан ахиркъадги жив жиндасан вахъараб бакӀалде вуссичӀого, инсан ракьалдасан вижарав ккола, рес гьечӀо гьев ракьалдеги жив вуссичӀого. Гьеб буго нилъеца жиб-жиб къуй цӀалулеб, Табарака жинда абулеб, нилъеца Къуръаналда Суратул Мулк абун жинда цӀар бугеб сураялъул кӀиабилеб аяталаги. «الذي خلق الموت والحياة», гьев Аллагьила жинца хвелги чӀаголъиги бижарав. «ليبلوكم», жинца нужер хӀалбихьизе, «أيكم أحسن عملا», кинал нужер гӀамалазул рахъалъиял ругел абун, Аллагьасе мутӀигӀлъиялъул рахъалъ кинал ругел абун. «وهو العزيز», гьев Аллагь вугила жинца рецӀел бусулев жиндие мутӀигӀлъичӀев чиясдасан, «الغفور», жинца мунагьалги чурулев, жиндехун вуссарав жиндир лагъасулин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца хӀадисазда рехсулеб ккола: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور», жив вукӀанила жинца нуж нахъчӀвалеллъун хубалазде зиярат гьабиялдасан, исламалъул авалалда, бусурбабазда дин хӀакъикъаталда бичӀчӀизегӀан, «فزوروها», нужеца гьанже гьелде зиярат гьабейин абун. Гьеб хӀадис бицулеб буго Муслимица, баян кьулеб буго ФатхӀул Бариялда жаниб Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясги. Абу Давудица ва гьединго Насаияс тӀаде цӀикӀкӀизабулеб ккола, فإنها تذكر الآخرة, гьелъила ахират рекӀеде щвезабулин абун. Гьелъ инсанасе лъикӀаб жив гьуркьу-гьуркьу жиндир гӀагарал хваразул хабаде ине ва жинцаги пикру абизе, хӀакъикъаталда цогидал русабалъ хубал ратула кӀиго-лъабго ункъугицин батӀа-батӀиял бакӀазде рикьараллъун, нилъер русулъ хубал руго цо бакӀалда. ХӀакъикъаталда гьел хубазул территорияги кӀудияб буго пикру гьабизе къварагӀарав чиясе. Ва пикру гьабунани, гьесда жинда гӀемер жо бичӀчӀизеги рес бугеб. Гьелъ абула, мехтел лъабго батӀаяб бугила, цо рукьуца мехти. Рукьуца мехтарав чи вигьулила жиндие йукьарай гӀадан ячараб заманалъ. КӀиабилевги гӀаракъиялъ мехти, гьев гӀаракъиялъ мехтаравги вигьулила доб мехтелалъул доза тӀасайиндал. Амма буцӀцӀуца мехтарав жив вигьуларила, я доб буцӀцӀи тӀаса ун гуруго, яги жив хваликье лъугьун гуругойин абун. Гьелъ инсанасе жив дуниялалъ гуккичӀого вукӀине кканани, валлагь, жиндие кьураб нигӀматалъе шукру гьабулевлъунги жив вукӀизе букьанани, гьесие бищун лъикӀаб жо ккола жинца рузман къуялъ яги рузман сордоялъ жиндир хваразул хабаде зиярат гьаби. ГӀемер хубалазде хьвадиги беццуларуш, гьеб гӀадияб жолъун лъугьулила инсанасе, амма рузман къуялъ хубалазде ине гьеб беццулаще, хӀакъикъаталда вас вугунани эбел-инсул адаб те жиндихъа лъугьаравлъун, рузман къуялъ жив гьедин хьваданани, гьеб Аллагьас гьабизе рес бугила. Гьесухъа эбел-эмен чӀаго ругеб маха ккараб, жиндихъа ккараб мукъсанлъи бацӀцӀиялъе сабаблъунин абун. Ва нилъеда бихьула, цебе заманиялъ гӀадин гуреб, жакъасеб заманиялъ, гьединанго гъуркьараб къарну батӀалъи гьечӀо, кин эбел-инсуда нилъер гъин бихьараб нилъее магӀишат гьабулаго ва нилъ хӀатӀида эхетизарулаго, ва ругищ нилъ гьел хун хадуб, цо муцӀун, кӀиго муцӀун, лъагӀел ун хадуб, нилъ гьезул хубалазде хьвадулеллъун. Цо пуланав ГӀали, ГӀумар хвараб махалъ общий къулгьуялде иццу иш буго, дуца эбел-инсул хабаде зиярат гьаби цоги иш буго. ГӀадамазул гӀайибалъукьа хӀинкъун кӀудеб сордоялде вачӀи цо иш буго, гӀадамазул гӀайибалъукьа хӀинкъичӀого, гӀадамал хьвадулареб маха рузман къуялъ и цоги иш буго. Гьелъ нилъ балагье рузман къуялъ, яги рузман сордоялъ бакъанидаса хадув чан чи нилъер хубалалъ ватулев? Гьединищ нилъеца нилъер хварал умумул кӀудо гьарулел? Умумул кӀудо гьари кколаро нилъеца дозул хуб къачӀай. Умумул кӀудо гьари кколаро нилъеца цо батӀаял цере тарихалъ рукӀичӀел жал гьари. Умумул кӀудо гьари ккола рес бугев чи, неца абуларо рес гьечӀев чи яги унтарав чи бусада вугев. Неца абула рес бугев чи умумузул хубалазде и ва жинца гьезие цӀалун дугӀа-алхӀам кье. Гьеб буго Ибну ХӀажарицаги ТухӀфатул МухӀтажалда хъвалебги нилъеца нужее бицизе бугеб. ХӀакимица цоги риваяталда бицулеб ккола, гьединан мун анани, وترق القلب, гьелъ дур ракӀ тӀерен гьабулила. Жакъа нилъ гӀадинан гьеб ракӀ тӀерен гьабиялъе хӀажатал чи щал ругел? Цересел къарнаба салафу-салихӀуназул заманиялъ гӀазабалъул аят рагӀанани чанго чи кӀутулаан, чанго къуябаз вигьулароан. ТӀубараб Къуръан тӀаде цӀаланиги хӀал хисуларел нилъ гӀадинан ракӀ тӀеренлъиялде цоги чи хӀажалъилищ? وتدمع العين, гьелъила магӀу чвахизабулила. Жинда рекӀеде щун, умумуз жив хьихьарав куц ва гьел гӀолохъанго рукӀараб куц ва живги херлъиялде ун вугев куц, цо къуя жиндир лъималаз жив тӀувитӀизе вугев куц, ахир жив вуссулеб бакӀ кагӀан жинца дуниялалдасан рахӀат бусаниги. Ва хадубги хъвадулеб бу: فلا تقولوا هجرا, нуца хубалалъейиндал къварагӀел гьечӀеб каламги бицугейила, нилъедехун хитӀаб гьабураб гӀадинан, чи вукъизегӀан цебе чанго гӀулухъаби рукӀулел чӀанда хъурулел. Гьеб къуялъ гӀаги гьезда хъалиян бухӀичӀоги чӀезе кӀолареб. Цо гьанив цо дова къукъаби ккуккун лъун бачулеб букӀулеб эмен-хвадаз кӀуй, жал гъуре хубалалъе ине гӀашикъаб куцалъ. Амма тухтерас диагноз лъунани дур гьуъруза рак бугин абун, гӀударав-гӀударав чӀезеги кӀоларев ав факъирасда иманалъул загӀиплъиялъ. Инсан, хӀакъикъаталда Аллагьас гьедин дуниялалъул рукъу вукӀизе вижарав чи гьечӀо. Аллагьас инсан вижун вуго дуниялалъул рукъу вукӀине бихьинчилъун. Ва Аллагьас инсанги гьавун вуго гӀакълу кьуравлъун, анбиял-русулал жиндихъе ритӀаравлъун, жив бищунго хӀинкъулеб жо хвел букӀулареб, жив бищун хӀинкъулеб жо букӀулеб рухӀ бахъулъ жив мекъса ккеялда. ХӀакъикъаталда жинда лъалеб букӀиналъ дуниялалдаса ахираталъул рукълъияб букӀи, витӀун кканани жив анбиял-русулалгун дандчӀвазе вукӀи ва Билал асхӀабас абураб рагӀи жинда рекӀеде щун, радияллагьу гӀангьуяс, хвалил бусада вугев заманаялъ, ва абатагь, ясалъ абидал, я дир эмен, пашманлъун, гъос абула, ва фархӀата, руххел бугила жиндие, метер вугила жив аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, дандчӀвалеб къу ва жинда цадахъ гӀумру арал асхӀабзабигун дандчӀвалеб къуйин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва руччабазейин абунани, хубалалъе кквади жиб беццуларо. Цинги, улей йигониги, тӀухьдузда хъвалеб ккола жий ине кколила фитна кколареб куцалъ, яхчахьван, басрияб ретӀел ретӀун, бихьинал гьечӀеб гӀуж жинца тӀаса бищун, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цересел заманабаз видеоби рукӀичӀо. Жакъа къуялъ нилъеда бихьидал, 15 сунат цебе нилъер бахъараб видео, балагье жакъа жив-живав матӀуялъуве кин жив хисун вугев абун. Гьединанго жиндаги лъазе ккола 60, 70-лъе гӀемер жив рикӀкӀад уларевлъи. Жиндир ахирасеб остановка гӀемерисезул чӀулеб бакӀ гьеб букӀи ва жинца хӀаракат бахъиги жив хвалие къачӀазе. ГьечӀехӀиял вализабасан чанги вали вукӀарав вуго жинца 20 суналъги цадахъ мусру барщарав, дове гьаниве жив улаго бокьараб къуялъ Аллагьасул къадар тӀаде щванани жинца тӀад базейин абун. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Нижедаго бицулев рагӀараб ккола чӀехӀиял гӀалимзабасан, вализабасан, шайихзабасан чияс жив цо унтарасда аскӀове щведал, дов унтарас абунила жив гӀуду кӀизавейин абун, жодоца дов гӀуду кӀизавунила. Цинги гурдунисанги балагьун дос абунила: «Гьай, дуниял, дуцани гурищха жив ккуккарав?» абун, цинги гьеб рагӀиги абун тӀанкӀамусун хванила гъов чи. Ва нилъеда лъазе ккола унтунин абун хвезеги кколарелъи. Амма цинги хвезе къварагӀанани унтизеги кколаревлъи, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нижеего бицараб ккола, цинги нижер гӀагарай гӀаданалъ, мунагьал чурав эмен, 66-абилеб суналъ ХӀусени МухӀаммад гӀуриясухъе индал, къуддиса сирруясухъе, дос досда абула жиндир цо яцалъул яс йигин унтарай гӀаданин абун. Цинги долъиеги къварагӀун бугин жинца цинги зикру бачизе, салат битӀизе тӀадкъайилан. Дос абула, унтунин абун хвезеги кколаро, дир вас, хвезе къварагӀанани унтизеги кколаро абун. Дой гӀаданалъ бицулеб буго, доб суналъ жий унтун йикӀанила, жинда кканила вахӀ гьаб суналъ хвезе гьечӀей йигинха жийин абун, ай хвезе гьечӀеб куц бугин жийин абун. 66-абилеб сун, нилъ ккола гьабсагӀат 2015-абилеб суналъулъ, чан гӀулухъанчи арав гьаб КӀикӀуниб русулъа къуллъиги гьабун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дов рухӀал рахъулев малаик кӀаливе балагьуларевлъи, кисиниве дов балагьуларевлъи, рекӀараб машина Лексусищ доб, Ланд Крузерищ доб, щиб доб, двухсоткайищ доб, шестьсоткайищ доб, яги бугатийищ дов, мугатийищ дов, дов балагьуларо. Яги дов балагьуларо хъулухъалъухъ, хӀалтӀиялъухъги дов балагьуларо. Яги дов кутакаб насаб, цинги тӀадегӀанавищ, гӀодовегӀанавищинги дов балагьуларо, балагьунгутӀиги нилъер талихӀ буго, балагьулев вукӀарав анани хулел чиги тӀуцере киналго мискинзаби рукӀулан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ахир гьабун, ИгӀанаталда хъвалеб буго, ИгӀанатул тӀалибиналда, рузман сурдуялъ зубалаздеги рачӀун нилъер хваразул рухӀал рукӀулила ахӀделел. Ле, гӀадамал, жодор минабахъ ругел! Ле, гӀадамал, жодор чуязда рекӀун ругел! Ле, гӀадамал, жодор ретӀел ретӀун ругел, нужеда ниж рекӀеде щулел ругищин абун. Гьанже нилъеца цӀехела, нилъеда нилъер умуму рекӀеде щун, нилъ рузман сурдуялъ гьезул хубалазде улел ругищ? Рузман къоялъ гьезул хубалазде улел ругищ? Яги рузман лъугӀараб мах къукъаби ккуккун, чӀанда хъурулелищ рукӀулел руго къватӀир абун, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее кьураб заманаялдасан пайда бусизе, нилъги гьечӀого рукӀине нилъеца гьеб гьадин-додин кьабун бачулелъун. Цо-цояз абизе бегьула гьеб бидгӀа кколарищин абун, гьеб бидгӀа кколаро, вацал. БукӀараб анани аварагас абилароан: «فزوروها», нужеца гьелде зиярат гьабейин абун, хӀадис Муслимица бицулеб бугеб неца гуреб. Ибну ХӀажар Гьайтамияс хъвалеб ккола, цо-цояз абулеб рагӀи радал бакъанида къулгьуялде эб бидгӀа абураб, гьеб мамнугӀ, нахъчӀвараб рагӀи бугила. Ине гьеб беццараб бугила жиги-жуги, гӀагарав чи хабада аскӀов гӀудукӀизегиха беццараб бугила гьумер бугеб рахъалда цевехун, гъолъ гъов хварав чиясеги рекӀее рахӀат гьабулин абун, ай, жиндир рухӀалъе рахӀат гьабулин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ нилъеда малъулеб берцинаб нухдасан рилълъине, жив-жив чи жинди-жиндир шагьватазда, лаззатазда нахъ инчӀого. والحمد لله رب العالمين.